Apwoyo tye pa dano duc i cawa man kun amedde ki pwoyo Lubanga me miniwa nino manyen tin ladit Mical Turu the second ki jo ducu ma wun iwoto kwedgi i fil amito cwalo pwoc madit tutwal botwu. I gin maber ma wun wutye ka timone, wun wutye ka tic pi kaka adada eni wutye ka tic pi kaka dok bene angeyo ni wot ma wun wutye ka wot wumako dwan dano wumako dwan jo ma tye i kominiti piny kenyo wukelowa i wi yamo-ni enoni tic matek ma loyo wa pa lu MPs. En tic ma kiwaco kiti pi kaka-ni en aye wun wutye ka timone. Apwoyo Rubanga ni ominiwu kero dok bene alego Rubanga ni omedde ki miniwu kero ki tekcwiny pien jami ma tye ka timme ka man ka okatti kiti eni-ni i wi yamo mukene gipwoyo maber mukene gineno marac. Ento wek wujing cwinywu ni, ka kia ka tic pi kaka, Lubanga pa kwariwa aye bicung i komwu, ma bene Lubanga pa kwariwa aye bicung i kom lutino Acholi ma gitye i tic maber pi kaka Acholi. Lwongane Akelo Stella Luwa Moya ci. An kobedo cana acwalo dwana bot Woman MP ma i Gulu kenyo. Pe aromo lwongo nyingwu lu MPs ma wutye i Gulu kenyo. Pe ni pien an pe lagulu ento ni pien kun wudwoko akemowu i kom ngat ma myero pe wudwok akemo i komgi. An lwana akelo Stella luwa mo i aci. Wun mon luwota ma wutye olwonge ni wutye lucung wi bye pi mon, wucung kuca pi mon luwotwu. Wan mon namawa dwong, lubol kwir dwong loyo co. Dok angeyo atir ni wan aye namba pi namawa madwong-ngi oweko tin wacwalowu i palament. Nen kong ka lwogi mon en ma gin tye ka lok i distrit-ti, co mo ma aneno i kingi peke. Kwirigi ma gikwiri kwede ki i otgi ma giyubo otgi maleng gi okelo wa i distrit wek gin inong kony me culo lutinogi i cukul. Ma bene angeyo ni pol mon enoni cokgi peke mon to. Ma to-ni bene gin aye pe olwongo i kom coggi. To-ni enoni bene koni bino i yo me politik. To enoni koni bene bino i yo me gwok yo me mapat pat. Ento inongo ni weng lware dok i politik. Ci ngo muweko wun mon ma kiyerowu ma wucito tino i palament me cung pi mon Oweko mon luwotwu lanye tutwal i Gulu City ka meno ma pe cul mo pe kiculogi. Pingo? Pingo? Pingo kong pe wubed ki cwiny me kaka me konyo mon luwotwu? Man woru, caji, kede to ot. Awaco dok anwoyo ni pe dong omyero alwong nyingwu, ento lok dong okatti i yamo. Lok dong okatti i yamo. Kono okato dwe mukato, kono okato awene, ento dong wangeyo oko. Nongo tye ka nywarowa wan mon luwotwu, wacwalowu i palament nono. An pe aloko i kom, kom, kom city council mo keken. Aloko i komwu ma wun pe wutye ka neno ni mon ma weko di, di Gulu city bedo maleng pe kiculogi, kun mon-ni eno-ni gin bitye ki lutino. Man lok marac. Lok eni lok marac ma kelo cwer cwiny, ma kelo apokapoka, ma bene romo kelo wa nek. Wun wutamo ni moni dong lutinogi pe giculgi we? Kun wun wutye ka nongo dwe ki dwe wucwalo lutinowu i cukul. Eni joko, eni okato cwiny marac oko. Aloko ki cwer cwiny, ento obedo nge ni nyingwu obibedo i rekod. Cwer cwinya obiware koni ento nongo nyingwu dong odonyo i rekod marac. Kicoyo nyingwu i buk macol ki kalam makwar.